Юкаменский ёросысь Ёжгурт вӧзын 10-тӥ инвожое бесерманъёслэн Кӧрбан праздниксы ортчиз. Туэ ужрад ёрос инлыкен радъяськиз ке но, тулысбуз ужъёсты йылпумъянлы сӥзем шулдыръяськонэ Глаз, Балезино, Яр ёросъёсысь но Глазкарысь куноос вуизы. Ваньзэсты перепечен но сурен, шулдыр кырӟанъёсын пумитазы. Бесерманъёс Россиысь одӥгез ӧжыт лыдъем выжы калык. 2010-тӥ арын ортчытэм переписья соос 2000 пала гинэ. Совето вакытъёсы ог 50 ар ӵоже бесерманъёсты нимаз ӧз висъяллялэ, удмуртъёс пӧлы пыртылӥзы. Соин но, вӧлды, шулдыръяськонын тросгес чузъяськизы удмурт кырӟанъёс. Удмурт кылын но бесерман манерен. Озьы ик шуыны луоз вераськон кылзы сярысь но. Озьы ке но, пӧлазы улыса, пӧртэмлыксэ адӟыны луэ. Оло, тужгес пусйымонэз аспӧртэмлыксы. Бесерманъёс шып удмуртъёс сярысь туж сэзесь. Уг тодо, кытысь бесерманъёс подэмын шуыса, соин ик пырто отчы но, татчы но. Даже тусбуймы но бесерманлэн мукетгес тусбуез но, чем удмуртлэн. Вот. Мукет ик калык аслаз. Мукет калык аслаз, солэн кылыз но вань. Просто соос кыдёкысь, может, лыктэмын но, кылзы ыштэмын ни соослэн. Но сямъёссы, кырӟанъёссы сьӧразы ваемын. Кылемын. Крезьёссы кылемын. Крезь бесерманъёслэн валтӥсь дунлыксы. Нырысь ик соослы луыса ик, дыр, калыкен тунсыкъяськон но кылдӥз. Кӧрбан праздникын фольклор коллективъёс бесерманъёслэсь тулыс вакытысь йылолъёссэс возьматӥзы. Гырем музъемлы курегпуз, инкуазьлы вӧсям ӝук но йырпыд сётӥзы. Остэ, бадӟым Инмар кылчи, кыл вал милесьтым куронмес та Кырбан нуналламы, юртты вал милемлы ӟеч няньмес, емышъёсмес басьтыны. Осто, мусо бадӟым Инмар кылчинмы, вӧен, нянен, ӝукен, шыдэн ми куриськом тонэ. Кырбанын, кызьы вералод ни, языческий но марымез вань, и, ну, бигеръёслэн но, удмуртъёслэн но, а мар-а, пыремын кадь сыӵе, со отдельно бесермянлэн именно виро лэзё, со жертвоприношение, а мар-а шуод ни, Инмарлы, инкуазьлы. Ну, азьло Кырбан ведь вашкала дыръя тӥни марымгес ортчылэ вал, чус ортчылэ вал. Тазьы веселиться нокин но уг кариськы вал, уг но кырӟало, уг но тэтчало вал. Живот вандо вал, ӝук пӧзьто, сое сиё, кошкыло вал. Собере ӝытазеяз лыктыса шулдыртыло вал. Бесерманъёслэн одӥгез йӧскалык сиёнзы — плошка. Сое бадӟым праздникъёс вылтӥ гинэ пӧрало вылэм. Вашкала сямез утё али но. Наталья Шмелёвалэн верамезъя, плошка туж кӧттырмон но ческыт, со дыре ик пӧраны капчи. Татын курегпуз понэмын, сӥль понэмын, картошка понэмын, йӧл, сылал. Собере тае зӧк гуре, чыгӧнэ поныса, зӧк гурын пӧзьтыло вал. А али, ну, а каль, наверно, уже марымын, бен, кин кытын быгатэ, кӧноосты ӧтёку тае лэсьтыло вал, та дуно потэ вал, потому что азьпал. А кыӵе сӥль поно? Хоть тулобурдо, хоть пудо-живот, коть кинэ но. Кинлэн мар вань. Котькуд шулдыръяськонын сямен ик, Кырбанын но пӧртэм шудонъёс, вожвылъяськонъёс ортчизы. Кылсярысь, устозэ бесерман пияшез быръизы. Егитъёс юртъер котырын кулэ луись быгатонлыкъёссэс, лэчыт синмо луэмзэс, кырӟаны-вераны быгатэмзэс возьматӥзы. Ӟырдыт нюръяськонын «Бесермянин 2018» нимез басьтӥз Юндыысь Иван Урасинов. Пинал даур ортчо шуо, ойдо шудом, серектом. Шулдыръяськонэз йылпумъяса, пӧртэм гуртъёсысь вуэм фольклор коллективъёс огинэ луэмзэс возьматыса бадӟым кругын бергазы. Кошкыны дыртӥсьтэмъёс туала крезьгуръёс улсын эктӥзы на.